Acaba anneannem ne yaptı? En iyisi bir sihirli küreden bakayım. Ama bu nasıl olur? Anneannemin önündeki zaman küresi ise bizdeki ne? En iyisi bir anneme sorayım. Yoksa anneannem zaman küresini gizlice aldı da bizdeki sahte mi? Anne. Anne kalk. Nerede olduğunu bulayım da ben bakayım bari. Sihirli ayna, göster bana. Zaman küresi nerede? Çok acil bu durum. Evet. Yarına kadar burada güvende olursun. Sağ ol. Yüksel. İnşallah bu sahicisidir. Anneannem kötü bir şey yapmasın. Alçal. Tamam, zamanı geldi. Hadi bakalım çalış. Beni geçmişe götür ey küre. Ey zaman küresi çalış, beni geçmişe götür. Neler oluyor burada? Aa, nereye, hangi zamana geldim ben? Bu üstümdekiler ne böyle? Cık, olamaz, bizdeki kura gerçeğiymiş. Hem ablam nerede? Günaydın küçük hanım. Günaydın güzel kızım. Günaydın. Çilek. Niye bize öyle tuhaf tuhaf bakıyorsun yavrum? Hiç. Çilek, o elindeki nedir? Bu mu? Bu vazo. Ben hayatımda hiç böyle bir vazo görmedim. Vazo mu? Çilek. Nereden buldun onu? Birazcık benimle içeri gelir misin anne? Seninle konuşmam lazım. Tabii ki. Ah, izninizle. Neler oluyor anlamıyorum. Kimse başka bir zamana geldiğimizin farkında değil. Çilek. Güzel kızım. Nereden buldun o zaman küresini? Dün akşam seni yürürken gizlice aldım. Bu sahicisi mi? Ona bakmak için anneannem kötü bir şey yapmasın diye. Kızım anneannenle ne ilgisi var bunun? Hem o küre Perihan teyzenin. Canım bizim odamızda ne işi olabilir? Hani dün sana emanet etmişti ya. İlk önce benim odama, sonra seninkine saklamıştık. Çilekçim sen herhalde bir rüya gördün ve buna inandın. Ya da bana şaka yapıyorsun. Bilmiyorum ama bu yaptığın hiç hoş değil.
Hayatım, onu derhal Perihan teyzeye geri vermelisin ve onu nasıl aldığını ona açıklamalısın. Perihan teyze gelsin de gör anne. Sor bakalım zaman küresini bize o mu vermiş? Perihan teyze! Perihan teyze! Söyle Betüş'cüğüm. Ah Perihan teyzeciğim, nihayet gelebildiniz. Biliyor musunuz, Çilek sadece oyun oynamak için gizlice şatonuza girip zaman küresini almış. Periler aşkına. Almadım, ben yapmadım. Onu sen verdin Perihan teyze. Anneannem zaman sihiri yapmasın diye. Dün olanları hatırlamıyor musun? Hayır, dün hiçbir şey olmadı. Sen niçin yalan söylüyorsun Çilek? Bu çok ayıp. Bir daha sana ait olmayan hiçbir şeyi izinsiz alma Emi çocuğum. Hem böyle tehlikeli şeylerle sakın ama sakın oynama. Betüş'cüğüm, iyi ki küreyi Çilek'in elinden aldın. Ya bizi geçmişe döndürseydi? Periler aşkına bir felaket olurdu. Neyse ben gidiyorum, yapılacak bir sürü işlerim var. Hadi hoşça kalın. Güle güle Perihan teyze, teşekkür ederim. Hadi Çilekçim, biz de artık salona gidelim. Çok uzun kaldık, sonra babanlar merak eder. Hiçbirisi hiçbir şeyin farkında değil. İnanamıyorum. Hayatım nerede kaldın? Bayağı merak etmeye başlamıştık. Çilek vazoyu kırmasın diye onu güvenli bir yere kaldırdım. Ne? Sahiden vazo muydu o? Tabii, annemin bize çok kıymetli bir hediyesiydi. Küçük hanım. Kızım lütfen artık oturur musun şu sofraya? Yani hepimiz kahvaltıya başlamak için seni bekliyoruz çocuğum. Tamam baba. Buyurun. Hayatım, kapıya bakar mısın lütfen? Bakarım tabii. Bir at arabası sesi duydum. Dedem gelmiştir anne. Gece gündüz bizde zaten. Ondan başka kim gelebilir ki? Günaydın. Günaydın baba. Girmez miydiniz? Hazır mısın Yavuz? Hemen hemen hazırım baba. Lütfen otur, Eda sana bir çay koysun. Evet, daha yeni demledim, taze taze. İçmez miydiniz? Çok isterdim ama bir an önce gidelim. Atlar bugün biraz huysuzluk ediyor. Tamam, gidelim. Hayatım, ceketimi tutar mısın? Tabii. Yavuz, ne diyeceğim? Akşam gelirken tavuk almayı unutma, olur mu? Tabii hayatım. Görüşürüz hayatım. Hoşça kal. Hoşça kal Eda. Hoşça kalın babacığım. Hayatım, çocuklar ben gidiyorum artık. Güle güle canım, iyi günler dilerim. Buyurun efendim. Buyurun efendim. Anne, televizyonumuz nerede? Efendim? O ne o? Basbayağı televizyon. Ne? Televizyon. Hani akşamları seyrediyoruz. Bu kadar bir kutu sehpanın üzerinde duruyor. Ne yani? Biz akşamları oturup bir kutuyu mu seyrediyoruz? Ya şaka mı yapıyorsunuz, ciddi misiniz? Hani ben Şirinleri seyrediyorum. Firuze abla Seda Sayan'ı seyrediyor. Şirinler mi? Seda Sayan kim? Ya size inanamıyorum. Hepiniz bir olup bana şaka mı yapıyorsunuz? Güzel kızım, asıl ben sana inanamıyorum.
Herhalde senin ateşin çıkıyor. Seni bir doktora götürsek çok iyi olur. Galiba zaman zaman havale geçiriyorsun. Ya bana bir kağıt kalem getirir misiniz? Size televizyonun ne olduğunu çizip göstereceğim. Cem, koş getir de göstersin bakalım. Al. Çiz bakalım. Aa, bunlar da ne? Ne oluyor bu evde? Hemen şimdi herkesi dondurup anneanneme gitmem lazım. Belki o bana ne olduğunu söyler. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.